Le Fapa le Thiang Thlarau min in Amen. Bawi Khrih ah zumtu dawtmi nulepa unau vialte hna, Pathian nih kan dawt, kan nunnak a ṭha bik in lam a hruai i hi bantukin RVA hmang in Pathian bia chimphuan khawhnak caanṭha ka hmuh caah kan biak Pathian cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i hi bantukin caan pek in an kan zoh an kan ngaitu zumtu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Salm caṭialtu nih Pathian nih an kan pekmi ni hi zeitluk in dah a ṭhat. Hi ni ah hin i lawm u sih law i nuam u sih tiah a ti bantukin Pathian in kan pekmi ni le caan chungah damte le lawmte le tluang tein nan hman cio khawh nakhnga ding caah Bawipa nih a ṭha bik in lam in hruai cio hram ko hna seh. Kum 2026 April ni 29 kan nu bupi nih thlarau thazaang kan lak khawh nakhnga ding caah tiin Pathian bia tlang kan tarpiakmi Johan thawngṭha a ngan 12 a hme 44 in 50 tiang. Jesuh nih aw thangpi in keimah a ka zummi paoh nih cun keimah lawng kha a ka zumh si loin keimah a ka thlahtu kha a zumh ve a si. Keimah a ka hmumi nih keimah a ka thlahtu zong kha a hmuh a si. Hi vawlei cungah ceunak bantukin ka ratnak cu a ka zummi paoh kha khuamui chungah an um peng nakhnga lo caah a si. Ka bia a thei nain a ngai duh lomi cu keimah nih cun bia ka ceih lai lo. Vawlei hi a biaceih awkah ka ra lo, vawlei hi khamh awk tu ah ka ra. Keimah kha a ka hlaw i ka bia a cohlang duh lomi cu a bia ceihtu ding a um ko. Ka chimmi ka bia hi ni hmanung bik ni ah cun bia a ceihtu cu a si te lai. Zeicahtiah keimah nawl in ka chim lo, ka chimmi cu a ka thlahtu ka Pa nih na chim lai tiah a ka fialmi kha an si. Na chim lai tiah a ka fialmi bia cu zungzal nunnak petu a si ti kha ka hngalh. Cucaah ka chimmi bia cu ka Pa nih na chim lai tiah a ka timi bia kha a si, tiah a ti. Pathian thawngṭha bia a si. Maw Bawipa nangmah cungah thangṭhatnak um ko seh. Pathian nih a sermi minung khamhnak ding caah hin a fapa ngeihchun kha vawlei ah a rak thlah i a fapa ngeihchun nih cun a zultu kha a thlah hna i khamhnak thawngṭha bia le zungzal nunnak bia kha a chim awkah a fial hna. I kan Bawipa Jesuh Khrih nih Cathiang ah an kan chimhmi cu vawlei ah ka rat i ka chimmi le ka tuahmi vialte hi keimah duhnak le keimah duhning in a si lo. A ka thlahtu ka Pa nih chim seh tuah seh ti a duhmi ning in ka chim ka tuah i ka Pa le keimah cu pakhat kan si i ka Pa le keimah cu hmunkhat ah ummi kan si, ai khatmi ka si. Keimah a ka hmumi paoh nih ka Pa kha an hmuh i ka bia a ngaimi paoh nih ka Pa bia kha nan ngaih a si, tiah a ti bantukin zultu hna a thlah tik hna ah hin nan bia an ngaitu cu keimah ka bia a ka ngaimi an si i keimah ka bia a ngaimi cu a ka thlahtu ka Pa bia a ngaimi kan si, tiah a ti ve i zultu kha a thlah hna i khamhnak thawngṭha bia kha an chim. Cu khamhnak thawngṭha bia cu tiva bangin a hung luang i zultu hna hmangin kannih kan Laitlang kannih sin zongah a rak phan ve. Cucu Pathian nih an kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih thawngin zultu hna hmangin kan hmuhmi a sunglawi tukmi khamhnak thawngṭha bia kha a si. I khamhnak thawngṭha bia kan timi a theimi vialte le Pathian ka zum ko a timi vialte hna nih ni hmanung bik ah bia ceihtu ding cu Pathian a bia hi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih ka bia hin biaceih an si te lai tiah a timi kha Cathiang ah kan hmuhmi kha a si. Zumtu kannih vialte hna hi ni hmanung bik biaceihtu ding an kan tahtu ding hi zeidah a si lai kan ti si ahcun Pathian bia hi a si ding a si. Vawlei cungah hin tahnak timi hi a phunphun hi a um cio i lam tah tik zongah a hlat a naih hi meng le fa lawng pe ti bantukin tah hi a si. A rih a zan timi zong hi kg a cuai ṭan ti bantukin tah hi a si bantukin nidongh tikah ni hmanung bik tikah hin kan tuahmi le kan zumhnak vialte hi kan Bawipa Jesuh Khrih a bia in tah a si te lai timi kha kan Bawi Jesuh Khrih nih fiang tein a kan cahtami a si. Tuchan ah kan Lai Khrihfa unau kan pawngkam kan zoh tikah hin ahodah piangthar zei bantuk dah pianthar a si kan ti hnga a si ahcun pianthar kan timi cu holh theih lo in a holh lai, a laam lai, hallelujah a au lai tiah a timi tampi khi kan um. Sihmanhsehlaw cucu Pathian bia ah kan hmu maw hmu lo kan ti a si ahcun a piangtharmi, khamh ai fiangmi, tlanhmi, born again a ngahmi cu ticun an si lai ti kha kan Cathiang ah kan hmuhmi a um lo. Cathiang chung a um lomi cu minung duhnak, minung ruahnak a si i Cathiang chung ummi lawnglawng hi kannih nih kan zulh i cu nih cun Pathian bia nih cun bia kha an kan ceih te ding kha a si ti kha Pathian bia fiang tein kan hmuhmi kha a si. Pa Pathian nih Fapa Jesuh Khrih thawngin vawlei misual an kan tlanh i Fapa Jesuh Khrih nih a thlahmi zultu hna thawngin kannih cio zong Khrihfa ah kan canmi a si bantukin a hmaanmi kan timi hi Pathian he ai pehtlai i zultu 12 he tiva bangin cat lo tein a luangṭi dingmi kan si ding kha a si. Zultu he ai peh lomi paohpaoh cu zumtu hmaan an si lo. Zeicahtiah khamhnak kan timi cu a cet ai peh ṭhan cet ti si loin Pa Pathian nih Fapa Jesuh Khrih a thlah. Fapa Jesuh Khrih in zultu hna a thlah i cutete cun zultu hna he cat lo tein aa peh dingmi kha kan si ti kha tuzing Cathiang ah kan hmuhmi khi si. Hlathiang ah kan hmuh bantukin zultu hna lam loin lamdang cu thlarau tlau hmangmi lam a si. Lamdang zeihmanh a um ti lo, vancung lei kalnak lam cu tiah hlathiang ah kan sak bantuk tein vancung lei kalnak lam hi zultu he ai pehmi, zultu in kan Bawipa Jesuh Khrih in a thlahtu Pa Pathian cuticun ai pehmi a si ti kha fiang tein kan hmuhmi khi si. Cucaah dawtmi zumtu u le nau vialte hna, kannih nih Pathian kan zum, kan Bawipa Jesuh Khrih kan zum, zungzal nunnak a co ding kan si tiah kan i ti tikah hin kanmah duhning, kanmah ruahning, kanmah lungsinak, kanmah emotion nuamhnak lawmhnak men in maw Pathian he kan zumh le Khrihfa he kan si asiloah Pathian nih kan Bawipa Jesuh Khrih nih an kan cawnpiakmi a bia in dah Pathian hi kan kawl i zungzal nunnak co hi aa timmi dah kan si ti hi i ruah awkah ka duh ngaingai ko. Tuchan ah minung tampi nih anmah diriamnak le anmah nuamhnak le anmah hnangamnak, anmah emotion in Pathian a kawlmi tampi an um. Pathian Thiang Thlarau nih kan hruai timi tampi an um. Asinain Cathiang ah kan hmuh lomi paohpaoh cu Pathian bia an si lo ti kha fiang tein kan hmuh i Pathian bia lo cu a leng a si ti kha lenglei bia minung ruahnak bia a si ti kha kan hmuhmi kha a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih tuu luhnak kutka cu keimah he ka si. Keimah a lut lomi paohpaoh cu mifir le damiah nan si tiah a ti bantukin tuu luhnak kutka kan timi cu kan Bawipa Jesuh Khrih in zultu he ai pehmi kha a si awk kha a si. Ni hmanung bik ni ah cun ka pa ka pa tiah a ka timi paoh in vancung pennak ah nan lut lai lo. Vancung ummi ka pa na tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng an lut lai. Khi tikah Bawipa na min in khuachia ka ṭhawl le Bawipa na min in mizaw ka damh hna, mithi ka thawh hna, khuaruahhar thil ka tuah, tampi ka tuah an ti lai. Sinain mahrokhrawl hna kal u, ka sinin chuak u, tiah kan ti hna lai, tiah a ti. Zeiruangah tuu luhnak kutka a simi kan Bawipa Jesuh Khrih in zultu hna he ai pehmi si loin a leng in Pathian bia leng in a lutmi hna cu mifir damiah kan ti hna lai tiah a timi kha kan hmuhmi ka si. Cucaah kannih hna nih kan zumhnak zong hi tuaktan awk a hau ngaingai. Cathiang he aa pehtlaimi si maw? Pathian nih kan fialmi si maw? Cathiang a um maw ti kha kannih nih kan ruah awk kha a biapi ngaingaimi a si. Cucaah zungzal nunnak kan conak hnga ding caah hin a lenglei in si loin Pathian bia in a kawlmi le Pathian bia in Pathian duhnak tuah a duhmi kan sinak hnga ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.